Hemen mutfağa maşallah çay virazena, tamam. Ya jî Ebrulê Qursî jî esto, ma jî. Ma bivînim. Ya vanê qursê Ebrû jî esto, Ebrû virazenê. Ne ke? Malimê ci estê nika Ebrû virazenê? Viraştê, tamam. Na Ebrû ya. Fehm kenê? Ebrû ra fehm kenê ama yanî nê, bol nê. Yanî öğretmen ci virazena boya. Tu va namê tu fira mi xo vîra kar. Çi namê tu? Namê mi Abdullah bî. Abdullah, Abdullah birayê mi, çiman ser. Ha, peki a awk kenê kancû firaq? Tedî awk kenê ci, boya kenê ser, tamam. No boya ci no. Tamam. Ebrû ta virazenê se awa ci esta. Awa ci. Awa ci virazena özel. Dima boya ci estê. Hani tekme sero dekenê, tekme çizmiş kenê wina. Virazenê, resim virazenê. Resim virazenê, dima kağıdî virazenê. Kağıdî cenê piro. Cenê piro, ona hêdî hêdî ancenê. Hawazenê, afînenê. Fînenê. Beno, kenê wişk. Tiyan jî yemenê cino, tiyan benê wişk. Tiyan sero ronenê. Peki ca o elektrîk a gurîyo xurxo? Nê, no normal taxto. Aw tera şina var. Ecara siz vajî ke aw siz maşallah. Abdullah. He bre, ma şim diyar. Ma şim diyar. Atya jî corê ma. Sen avcı corê. Nika se kenê cinî? Cinî ca nika Quran wanenê. Quran wanenê. He. Peki hoca ke esto Quran wanenê? He, hoca sey wanenê. Öyle mi? He. Çi to va? Ya, el sanatı. El sanatı. Mesela çi virazenê? Mesela böyle güzel örnek estê viraştê. Tepsî viraştê. Sero resmî viraştê ha. Tamam. Mesela buna ma vajê mumlix yeminî. Peki nîyo roşenê, nêroşenê? Nê, ê xo rê virazenê. Cî, tabek virazenê, xo rê şinê roşenê. Aha. Sade a mamosta cimistana. Ha. Ci, atya na Quranlix estê. Tamam. Şurada. Anê ra çante estê, viraştê. Çante viraştê, tamam. Vay birayê min delalî, şima ra eşeno. Serê çatî maxê, maxê ci boye kardê. Peki, Evdila, bira, serê nê çatî esto? Serê nê erdo. Hera. Hera. Hera? Hera. Kam kes loq çarino? Loq, ez bazen ez jî kena, bazen belediye işçi ma ey jî kenê. Loq kenê. Loq nêbo se nêbeno. Dalpî keno. Dalpî keno. Sol jî kenê. Ema sol jî kenê. Ama herbî se honik teşeno amnanî, zimistan germ teşeno. Aynen. Sîya ra yo çike. Sî jî zaten özellikle sîya yo, o yo. Ney taşî yo. Sero nahîk taşî jî estê, sî estê. Nê sîyê ma? Enê sî. Nê tek Eylül de benê germî. Heta Eylül honik manenê. Özellikle jî o yo. He. Wende teqaya jî. Tiya mumî ne ro, bo nêkenê teqana. Yoksa çi o? Ayna maxê, serê ci maxê, serê ey ser hera. Serê ci hera. Loq kenê ke honik bimano. Amnanî. Wa birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de. Çermika Diyarbekirî. Etya şima ê vînenê kanalîzasyon şino. Ewtya endayê banî, endayê keyê tiya. Pêro ci ra benê rahatsizî. Ebo. Endayê nê banî. Tiya. He. He. Şima vînenê qeçek, qeç û qul. Însanî pêro ena mahla, na mahla pêro tiya na boy ra nêşena vindiro. He. Bon şima vînenê. He. Kanalîzasyon. He. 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 Kanalîzasyon boya her yer yena tîya ra, hakikaten. Bera boya yena? Ha? Ha, embazim, ha, baş. Bir an önce yetkililerin buraya el atması lazım yani. Zey ma baş. Zey ma baş, embazim. Tîya. Zey ma, he. Ha. Yani ma kere ben rahatsız, ma neşem kemer balkon hakim. He. Neşem ma